Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Karbi Anglong pen nongnam chethangklong manpeng kedo mate Karbi lam kan-arjan along cheparjandun theknei lapen ke Karbi Anglong pen Karbi lam kan-arjan along comedy actor cheparjandun cheng abangphu akehai Longsing Ingti. Alangli cheparjandun do-an Karbi lam kan-arjan amen ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Lapen ke komat matsi akehai Longsing Ingti cheparjandun do-an alam kan-arjan kelang ning chingsam-ik nei nei lo comment section along pachinipon-ik tha. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Monit atum kacheparjan mate acting pen ajok monit aphan amek pen amekkri kepamu mate acting pen kapangnek thek ke kejoi ke kali. Puson thakthaksi pini labangso video along lake nongnam kachethangklong mate Karbi lam kan-arjan along kangnek meme mate best comedy actor akehai Longsing Ingti. Alangli kacheparjandun do-an Karbi lam kan-arjan amen ilitum labangso video along chethanpon-ik sinang. Alangli henlo ili Karbi lam kan-arjan along kangnek meme mate comedy actor kacheman cheng abangphu-iklo. Ove Harchi henlo alangli cheparjandun cheng Karbi lam kan-arjan-iklo. Alangli labangso lam kan-arjan along pensi penang an nongnam chethang-iklo. Alangli talent mate kacheparjan thek-o ajoinesi pini arni anta nongnam chethangklonglo. Alangliphan pini arni anta Karbi Anglong arat do-an ta kachinine avelo. Alangli amen binong anparta alangliphan Bonglong pusi kadokave ta kachini abang ke-ong. Akehai Longsing Ingti alangli achor amen lake Lokhimai Kropi. Pini labangso video along ke alangli cheparjandun Karbi lam kan-arjan do-an amensi neli pachinipon-ikpo. Lapen ke nanglitum kadokave aphan ta chiningrilo, neli labangso video along kabondapon kechokche kedo-an mate katengnepon do pulote nanglitum diyapon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pangchengpon-ik lonang. Akehai Longsing Ingti alangli cheparjandun do-an Karbi lam kan-arjan amen lake Ove Aharchi. Ne Kali Lajo. Honthe. Kanghon Athir. Tengne Un-e 2. Ranam Aseme. Kanghon Amekkri. Kanghon Amekkri 2. Kanghon Amekkri 3. Lekha. Lekha 2. Hiju Aphan. Ahokma. Kanghon Korhon Jangreso. Kanghon Korhon Jangreso 2. Hem Akarjong. Kepanglar. Aseng Part 1 pen Part 5 an. R2. Lamsam. Nangpharman. Sambepo. Malong Amonjir. Jinong Athare. Alangli cheparjandun short film amen lake Kar-i. Alangli cheparjandun do-an album amen lake Asuri. Chethe Ari. Nanglitum kadokave aphan ta chiningrilo, neli labangso video along jongsi katengnepon do-iklang pulote nanglitum comment section along pachinipon-iktha. Akehai Longsing Ingti alangli cheparjandun do-an Karbi lam kan-arjan do-an setame langmepikpik lapen ke kelang ning chingsampikpik. Kadokave Karbi Anglong arat do-an setame alangli cheparjandun do-an Karbi lam kan-arjan kelang ning chingsampikpik. Alangli cheparjandun thek-o ajoinesi penang an Karbi Film Society ahin penta anong-e kelongpon dopon-iklo. Alangli lapu-an Karbi lam kan-arjan apuru pangchopon thekpot alangliphan ning aklong pen suri suri akardom pajir-iklo. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang ponlongverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini a-video ke pon-iklo. Kardom. Monit aso ta ko nang ta lapu ho. Ladak dong nangji, ladak dong lote ingko pu chinilo. Oh, oh, oh. To, ante. Lason le bina dei. Chinilo bo anke.